ya Sapota. Iya nthawi yoti chimwemwetere, nthawi yoti tiseke ena kubatulusa misozi ya chimwemwe kubalete Ajijo African's kodi lero tiri kuti iya lero tiri kuno kwa biwi ena mani biwi triangle ena kumafusa kuti triangle ili ndi masaidi angati ndi mu program ya lero tionapo sotu kodi anthu kunja kuno akuganiza bwanji anthu akupanga zotani ndithu ndi iya muli ndine mwanthawi zonse George Brian B tisanambe program mene bwanji tapase tu Lilongwe Dere kuti atipase utenga wankaka umene ungatipase energy abala zanga tiyambe kote timadziwa Dalo Girls Phone. Is so limited. For registration or inquiries, please contact us using the numbers on your screen. Dalo Girls Foundation. Read, lead, and kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dere. Lilongwe Dere akupangirani mkaka kuchokera ku soya, mkaka dzina lake Pro Milk kuchokera ku soya komatu kati kuona kuti aya mkaka uwu mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. Pro Milk kuchokera ku Lilongwe Dere, mkaka basi mungamene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. Pro Milk ndi mkaka wabwino kwambiri, khalani athanzi imwani Pro Milk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi Lilongwe Dere. Mukanaso bwanji lero hayi mkaka umenewu hayi imwani mkaka Pro Milk. Yes kupitira ndi program tu ibene ndeta pesaso pamene pa iya akamuna amene akugulisa kuti izi ndi chani mama izi mpombe mkaka chibwere izi ndi chani chibwere izi ndi chipwete izi ndi chani chipwete okay chikakhala chimodzi mukakhala chimodzi mati chani chipwete zikakhala zitatu chipwete mai mugulisa chani matala autagulisa ya zipwete kodi zipwetezi mukudya ngati fruit kapena ma vegetable makudya ngati ma vegetables ere chabwino iya akuti zipwete zimenezi akudya tu ngati ma vegetable ndithu kodi nanka nkhaka mukudya ngati cha chimodzi gula mizimbe gula chani gula chani la mizimbe ndithu iyayi akuti nkhaka ndi zipwete ligulu la mizimbe ndithu kuno kwa biwi. Program yake tu ndimene ya Sapota mchetanenera Lilongwe Dere amene akupanga tu mkaka wabwino kwambiri wa soya akuti iyayi tiye tikule mkaka umene tiye tiulawe mkaka umene kuti tione ndithu iyayi tinafika umene kwa nyamata natita amene ndi mizimbe yanu titene ndikubwezerani mizimbe tikubwezerani macha tikubwezerani chani zimbe mukamadya nkhaka tikudya ngati chani mizimbe akuti tikudya nkhaka ngati tikudya tu mizimbe ndithu iya tiyende menemu tione tu kumene kuya chimalochi ndi chachikulu tu ndithu ndi iya tingona so kumene panala kamuna apa ena athawa ena atani kuti Ajijo zabwino zikuenda inu ndi Masapota timechi Noko Malawi. Nani pa? Ku Malawi Masapota ja? Masapota mpale. Mukapita kunja? Mapita kunja? Uno place. Mukapita kunja? Ase. Kodi ase no imachokera dziko lanji?
dziko la chani la England. Okay, akuoneka kuti aikulu amene to ali busy ndito manga. Kodi ndi amene mabweresa chakudya unoko? Mwatibweresera chani manga amene? Maungo. Chabwino ndi mubanga bwanji maungo? 400 Oh, chabwino nditingwereza maungo mwina maungo panali maungo 31 ndi ife tagulapo maungo 13 musalanda ngati 20 ya 26 nditu iyayi akuti pa 31 uchosapo 13 ansala 26 tu kunoto kwa abiyu ndi abalanzanga luso tu lilipo tu losiyana anthu usombuka kuti kutekera tiyese tikupanga luso limene ndemo program ya lero tikubweresera kuti zinthu zosiyana tiyende tu kumene kutionenso kodi chikuchitika kumeneko antichani mwanji mkulu wanga nanga muthawa chani mutu mongati mwa Ajijo ndachibale ndi Ajijo tona ndi pamene kwanga ndi mapasa so mapanga chani kuno kwene pane upita mkulu akatabena pafupi inu mapanga chani kuno Spray paint. Spray chani mapanga spray painting spelling a painting ndi chani Kupenta makalimo. Spelling ya painting ndi chani? Kupenta chani? Kupenta. Spelling ya painting ndi kuchani? Kupenta makalimo nditu yayi kuno ndikuchita tibati cha? Kwa bulilani. Kwa ndani? Kwa bulilani. Ndera lanji? Kulongwe. Kwa biwi. Simu tiyo tunoko ndi kwa biwi? Biwi triangle. Kodi ngoti triangle. Kodi triangle. Okay, biwi triangle ili ni maside angati? Side ili maside nokona aratu. Triangle kulwanga? Okay, ngati triangle ndi atatu nanga square. Square ilito ndi aratu. Atatu square ili ndi angati? Chabwino. Ndiye mina kodi takoti jambulani square papa. Square. Imene chani? Square takoti jambulani square papa. Square. Imene chani? Square triangle nanga. Yeah, same eti chabwino iya itu triangle di square iya itu zibozi mene oti jambula mene paoti ya square ya shape yake tu ndi mene nditu maside angati ababa ndekunda ngati ndatatu chabwino iya nkhani yake tu ndi mene ya Ajijo nkhani yake tu matala zabwino tabu kodi kubera kuti mwina anthu azipanga mmemwe kuti mwina anthu azipanga mmemwe azidyera mbenemwe atakhala kuti agula mazira akudyera umumu mazira amene wawa akudyera mazira umumu azidya ngati mafruti kapena ma vegetable kuti akudyera mu container ili sindodziwa kuti mazira ali mgulu la chani adya ngati mazira akudyera mu container iyi adya ngati mafruti kapena ma vegetables adya ngati ma vegetables iya atuno kwa biwi tu munthu katata jere mazira mu ma container wawa adya ngati ma vegetables tu iya nkhani yake tu ndi imene Ajijo abalanzanga tiyeni tu tilandire tu kamuna tu ali tu pamene luso la Amalawi nditu galimoto imeneyi iya itu ena mwina munayionapo kalekale koma ndi galimoto yokuti iya ankulonga tati fotokozeni pamene papa kamuna amene bwanji galimoto ijapangidwa ku Malawi. Kodi hili ndio pangidwa ku Malawi? Hii ndi first ever handmade car in Malawi. Handmade car mutando za chani? Yopanga pamanja. Pinda zitsolo kuocherera kutani. Palibe mashine analowa kwa chine china chiyonse. Chili chose za pamanja. Pamanja ndito. Sure Ajijo. Ndikonkuno kwa buti kwa bulirani? abale yana abulira Kunoko ngakula kuitsa kumati bulirani kuno ndi kwa bulirani kodi so tabena ndito apa nkulanga ndavati ati kwanu kote mavute ati anthu akamati tamoneni tholo kwanu kwamanena inu
Ai, besitolo. Ai, besitolo. Ati matolo tapita mukakhaleko amanena inuyo. Acha masapota timeachi. Ine azipanga sikwene. Koma mapaka chana. Basi mama. Gwira chilo zamanja. Kada chilo zamanja. Zamanja kumatani. Timongola magali moto ngati mene. Kuongola magali moto. Ndi ntchito imene pa chizungu maticha? Panel beating. Chabuli yayi amaongola to magali moto to akulu to amene koma kuti zampira yeyo chani? Yeah, nde kunena kwake tikozone kuti atolo zampira chani? Yete. Akuti ankulanga. Zabino. Chabuli. Kodi mwina so apapa tinamva poso panjapo za nzimbe umene. Kodi nzimbe umene mukudya inuyo? Mukudya ngati fruit kapena vegetable? Indi fruit. Mukudya ngati chani? Fruit nditu iya nkhani yake tu ndimene achicho so abala zanga gali moto tu ndimene akunena kuti gali moto imene inapangidwa tu kumalawi konkulati palibe po chinalowa tu pa chinalowa po chitsulo chinalowa pamene pa chitsulo chopindira zoto simateno mati palibe po zopindira pindeti pamanje kodi nanga chimene mwanyamulacho ndi plus nde handmade imene handmade ndimene iya kamuna tu wa galimoto imene yopangidwa ku Malawi ati first ever car yopangidwa ku Malawi tu galimoto yake tu ndimene kodi ili ndi engine imene Engine ilimo. Yolira so baliyo. Tapanga nditone atolo yeah galimoto tu ndimene yakuna kuti chani akuti zonse tu zili bwino koma Ajijo mwina ayesewo kaonedu kuti galimoto imene imalira kuti chani nze engine kuoneka kuti yachani kamuna amene Imene sabutank ya fuel. Sabutank Ndi matanki awiri. Iri ndi tanki ndi sabutanki. Men ndi sabutank. Basi. Gravity to the slide. Aya tanki. Mwesa kwa tanki kwa ngono. Agano mafuta na kwenda no gravity mwabira. Chamuno cha program yake tu ndimene ya Sapota nditu kunena hapo kufuna hapo kuona hapo luso la anthu ena nditu akuti gani moto imene ndemati gani moto zinake ndingani Gideon. Gamoto zinake ndi Gideon. Nayi basa zina la gogwa. Gideon nditu akuti amene etu ndi Gideon tu short 30 seconds. Hey. Gideon tu ndimene akuonekera nditu akuoneka kuti mpando wabwino nditu kuzopondera amene timakhalira muja zonse kodi ndimanyo kapena automatic tiyambira pati oni tu ikupeka bwino mwitu ignition key ndimene ukangopanga choncho watani oni pamene pamo okay siwofuna soponda pena palipo sai tikuliza kaye timone tukodi Gideon alira uku ili pa neutral imadira pa neutral ilibe p imene ndalemba pa biako ilibe nipo pamwamba apa ndi pamene pakoneka reverse neutral and drive eti chabwino cheni nkhani yake tu ndimene nditu Gideon waliradi nditu galimoto tu yabwino tu kwambiri nkhani yake tu ndimene kuti anthu tikakhala kuti tili ndi luso tipange tu luso tu limene zimene zozungu ndikumbutsanso ali Longwe Jaire amene akupanga mkaka nditu kuti ali ndi luso lopanga mkaka nditu anachoka ku mkaka winawo Japano akubwera tu ku mkaka wa soya nditu nde mkulu amene iso anapanga tu zimenezo nde kungoonanso kumbuyo uku kuti galimoto ja Gideon ndamene koma kuti adakali kukiracha ndi lero singati kudani kumuyendesa koma akuoneka amene tinted nditu china chilichonse chilito pamene kodi kulanga nanga zomangira sibweta alina yamene Onini mawajiri sibweta alipo masina mangilize nize koma sibweta alipo pamene pale safety baba
Your safety is guaranteed. My safety is what? Guaranteed. My safety is guaranteed indeed. Ako different. Anti they say? Muli banchiro msamangela. Chabuno. Yeah, kanya getu ndimena palibe chifukwa choti so kulanga. Ikuentra mafuta anyali kapena mteza. Chabuno. So kulanga inuma Sapota timechi. Ajani? Bulletino. Silver strikers. Kodi ena ngode di strikers, spirit strikers ndijani. Kani yake tu ndimene kuma galimoto ndi akamuna ake kunoto kwa biwi nditu amene ija ndepa ngono po kamina akamuna amene wakungu afuna so kwa kuti mphamvu muli nazo koma zogwirira ntchito imene chabwino pamene paso pamene paso nkulanga nde apaso ningo upasa ndi kakameneka makala zisofana naso kakameneka kakameneka akupanga ndi Lilongwe Dairy nditu ati pro milk amene ndi soya milk mkaka wa soya nditu opereka chani pala anthu ena amati ife mkaka ochokera kumbuzi kung'ombe ife timafuna mkaka watu pamene Lilongwe Dairy pamene abwera kupanga mkaka umenewe nde inu tachita nikameneka kaka nditu mukhozo kuthira kuphala mukhozo kumwa ngati choncho Chilero kuposipopa. mpopo mphala muli biza kodi kulanga miliki what is this Yatokoza. Nkaka. nkaka pachizungu Ife ndifangoni limangori ame. opa pachichewa ndi nkaka pachizungu ndi chani amen Basi. munena zona chabwino nde okay kuti ndiupase ni nkaka umenewe tangochita ni spell soya Soya. spelling soya Spelling soya. yes Skulu rindani dunkara. iya inkulanga tangopanga spelling soya kuti mtenkaka umene mutenga Aya ngaruli wanu ngwanu. Ngari mafuna ndipatse. okay chabwino soya chilembo choyambira ndi chani pa soya Munafuna ndipatsa munafuna ra. koda Ajijo mafuna kubereka kapena si mafuna kubereka muna mafuna nzaise zida nde iya nkulanga tieni kameneka kankaka ka soya ndilo takalawe ndilo mutuzo tika kupeka bwanji Mene lilinga di halaleja. La soya. Omano pevo yake mukanga mabebu tsaku. tapepu sabanji Mabebu tsandi mene limakhalira pa nanga undophika nkulanga mukaphika tunde ndibwera pamene popo chabwino iya nkhani yake tuntimene nkulanga ata Gideon tamuona tasangana naye so Gideon akoneka kuti ayi machita ntchito yabwinobwino Gideon akabwera pansewu abwera ali kuti tizaira weso kamo temene Mutu wanoba ibwera kunda. ikubwera kubunda ikubwera kubunda chabwino iya kuchoka tu kuno kwa biwi nditu iya Gideon nditu ndi amene tu ali pamene mwina ena mangobwera mukana kuti Gideon sakulira koma Gideon akulira nditu amene tu Gideon nditu amene tu ndi Gideon tiende so tione kwa anthu ena kuti makapio zatu ani kamera makapio zatu Kanali kamuzi wale. kanali banji kameneka Ngomino ndo chipa nditu pena palipose nditu mukhozo kupereka kwa mwana mukhozo kupereka kupikira mandasi mukhozo kupereka chani komanso ndi amene sotu obweresa tu iyayi zofunikira za thupi tu la munthu wina ali mwaumva bwanji kakomene Kaka one kone kali. kali bwino te Mwina ango panga improve ka flavor. Kasapite kwa bijo kusoya. Ndika soya. Makabage kuti samakhanga kutafuna soya. chabwino ankulanga munamaliza tu Kodi muri ndusile ni sono mune.
munamaliza yani panofuna muje pepa kulaga ndikati munhu ngompasa basi osamutsataso ayi eti Masapota timu yanje pacha bullets kodi akocha atundana bullets akochiwa akhale konko koma ife anyamara namina makonya okay and chuleni ma strike awira bullets dereka yamba ina fisha kondowe kujanda joka galikali iya ngani yake ndimene iya abala nsanga tiende tiento madindati fisha kondowe analo wacha koja ringo polisi fisha kondowe anakayamba ntchito ya chani ya polisi iya akunoti anonga fisha kondowe anakayamba ntchito ya chani ya polisi anasiya uchani ali 18 ko 18 timango muyangana kuti fisha anayamba iya tiende kulanga ndatokoza ndatokoza kuchoka tu kumene kufika squad kulanga time Zabino kuno ndia kuti chani kutwetecha 24 area 24 Masapota timu yanchene Masapota timu ya one trust pacha tindi malo siyana one trust ya imachokera boma lanje boma la I mean ndizoti imachokera ku plant kama neno ya boma tsopano pacha tindi chiradzulo tindi mangochi tindi chani ndi imachokera kuti one trust imachokera boma lilosi yes ambiti boma lanje ndizoti imachokera ku plant kama boma lanje chama iya inkulu tu amene kukamba foto za one trust ndo nde pamene pa kodi nteza watanet ndi wambiri umenewe kuli nteza umene angati apapa mungu uja sina trace njiro mamungu uja mukuja ngati chani mukuja ngati fruits kapena ma vegetables ndikuja ngati fruits ngati ma fruits chabwino iya nkulu tu amene yakuja nteza umenewo ngati ma fruits tu nditu zabwino matala kodi matala zabwino Kameneko? Kagunde? Zabino? Zabino rukulanga. Zuteka. Koni manoma? Chitaima ndi pang'ono tu. Koni nyerere kumachani? Kumanoma mene ziti pamene pe? Ndimene? Ndi akuti one trust ndimene? Ndimene one trust. Spelling one trust pachandi chani? One trust. W A N D E R E S. Imene ndi chani? One trust. Iya, one trust iso tu wina tu kuti chula tu amene yenda bino kulako manga sabino. Wakutumene. Wakutumene ko. Matala, zabino. Zabino. Wakuti umeneko. Kodi yanta change mumapereka bino. Ndeti kuerekeza pa 31 jusa po 13 asala ndi chani. Kundakitala ndi bwanji. 28 iya akundakitala tu amene akuti pa 31 jusa po 13 asala 28 kuno kucha area cha Area 24. Area 24. Iya area 24 nditu iya zabwino zabwino magaye. Chabwino. So inu matani. Kodi ndanyamata azonyamula? Kodi manyamula zitsulo kapena stilo? Timanyamula zitsulo. Ufunso tumene. Manyamula zitsulo kapena stilo? Timanyamula zitsulo. Zitsulo stilo simanyamula inu ndiyawa? Inu ndiyawa? Manyamula nena ni mo timanyamula zonse. Manyamula zonse. First stilo ndi chizungu, chichewa ndi chitsulo. Stilo ndi chani? Chizungu. Spelling ndi chani? S T E L. Chabwino. Kulaka. Mwina kamene kuti ngazimsekaye pamona. Kuti tiyankhulane bwino. Eti. Chani yes. Ino kula tete mwina tiyankhuleka ndiawa kuti nkulo isana kuti. So kulaka. Timu nde inu Masapota timu.
ine runde ndo bullets. Wa bullets? Bullets? Chabwino. Bullets munamba kusapota liti bullets? Bullets number 1 time. Yeah, almost panova ndi almost 6 years. 6 years? Yes. You support bullets. Musapota before bullets musapota cha? Silver? Chabwino. Silver cha? Silver Strikers. Silver Strikers. Inukula komeneko? Ndi Silver Strikers yomwe. Silver Strikers yomwe? Chabwino. Strikers spelling ndi chani? Isiza chibwana. Siza chani? Ndizeni ready? Siza chani? Ndemati chani? Baba guys. Amma kwanira. Ndemati ndi chani Strikers spelling ndi chani? Agogo singapeza mbili marango isi. Okay. Akocha tu amapanga chani? This is actually. Mkulanga chabwino ndichokepo panapo eti 2-1 chan. Agogo ndi 2. Iya, nkhani yake tu ndimene 2-1 chan ndi chani? Ine tundu wanga ndi wakarati. Iya, yamene 2-1 chimene ndikufunsa ati. 2-1 ndi 2. Chu? 2-1 ndi chani? Chu. Akuti 2-1 chani chu ndito. Matibanji 2 ndi chani? Matija? Ndi chani? Ndi chu yomweyo. Yeah, 2-1 ndi chu ndito tukunena to golo to amene. Iya, nkhani yake tu ndimene kuno tu. Kodi ipya koma zikuchitika? Tidikirire. Chabwino. Iya, kunoto ku 24 nditu kucheza poti magayi to amene wanditu. Iya, sopano kulanga. Bana. Zimafunika tu umamwa nkaka. Nkaka oti munthu zikhaso ndi chani. Mwamvapo za nkaka wa soya? Nkaka wa soya undumango uva kulengeza. Kwa ino oti manyamula amene manyamula zitsulo still simunyamula. Manyamula zonse still ndi chizungu zitsulo ndi chikewa. Ndizicho. Okay. Bwina ndina kuti timanyamula pati muyankhulo pachichewa timanyamula zitsulo pachizungu still ndi muyankhulo chizungu. Timatani? Pachizungu. We do lift weights. Not zitsulo. We do in English we do lift weights. Chabwino. Iya nkhani yake ino time de kanka soya. Munamva ubwino wake? Sinamweko koma ndimango uva. Uko ubwino wake ndi chani? Hobu ndamwa ndikhozodzo ubwino wake. Mutati mama? Nkulanga. Tipange chocho tikimina kapena mukala wepo eti kanka soya nditu kuti muone ti kama panka bwanji eti. Iya nkhani yake tu ndimene nditu. Sindi. Timati mukazimise tukamene kunde mungoka ya saso. Takazimiseni kaitu. Mufuna ndigwe pano cha. Ajijo kosiru kufuna rusi zile. Kamene ko tataduzeni kamene kuti kalibanchi kamene kaka. Akankaka ndimaonekedwe kalibwino oti takakonda kwambiri. Chabwino. Kaka umene utu nduti olukunyumba kandi madamu kamuyika muti muyika muphala tiya kuphikira zinthu zina kubekera kuchani nkaka wake tu ndi umene utu. Takala wenu ndiye mutuze ti kamene kaka kalibanchi. Chabwino bwana. Magano konkagu. Filipika kabisa. Ndio vile Kalibino. Chabwino. Iya, auti kankaka kamene ko kulaka. Tabana ndiso. Ino ndiye masapota timecha. Ine ndi masamura braids here. Chani? Braids. Chani timu yandiya? Big braids. Bwino tu kulaka. Tabela panga. Uzala wewe. Tabela. Dimako. Ya. Ngoma. Ngoma ufusana sina. Kalimwe. So kulaka ino masapota timecha. Ine ndi masamura big braids. Big
Big bullets. Kodi imachokera big bullets. Big bullets ichokera kumalawi kwa tuko kuno. Budget ndi Nkatape, Chitipa imachokera kuti. Saenda. Mukarape menemo. Imachokera mujani? Nkatape. Chabani ya kunena tu kwa kulu amene kuti bullets imachokera tu chani big bullets imachokera tu Nkatape. Kodi budget cheseka ndi yawo kulaka. Nanka amudulira mutu chani amuchosera so kulanga kumalawi kunoko masapota timechi bullets mukapita kunja Ndikapita kunja ndi Chelsea limene. ndi chani timu ya Baka ya Chelsea limene. Baka ya Chelsea iya kulutu amene tamasapota mabaka imene Barcelona ya Chelsea nditu iya kunenda to kwa nkulu amene kuno ku area chani ku area 24 ku area 24 kula amene yamasapota mabaka achina Messi chani a Chelsea ndite player modzi wa Chelsea nda Player wa Chelsea. Tiberese nkaka kapena tiwonjezere mphafu tizimuli bwino bwino chabona Messi didi michone nina nkulu amene amasapota baka ya Chelsea ya player ndiye akuti ndi Messi tu wa timu tu imene nditu Messi kusewera tu ku Chelsea dziko lanji pacha dziko lunde sana kula china India china Japan china America ndi imachokera dziko lanji dziko lunde big matibaje dziko londa balalika mabalalika nalo dziko londanguliwa ile machokera kuti dziko lochedwa ndabalalika nalo limachokera kuti bwana yes Ajijo muzafika kuno ku 23 lero Ajijo ku 24 Ajijo afika tu ku 24 ndimene sotamvapo za Messi amene amasewera tu timu ya Chelsea nditu Chelsea Baka nditu kulanga tabena ni pafupi ta inu ndenda ni McDonald's inu masapota timu yacho aende sisi bali mnaleo koma matani asini mangonera tandi game yomaliza imene maonerapo tichani ndakonera ya Guinea ndi Malawi kuti Guinea yakuti Guinea imachokera dziko lanji Guinea ndinena dziko ndizoti imachokera Guinea koma dziko lanji Fupusi njamu Afrika muno matina wake ndabalalika kuli yake yes sanga kuli maiko kuli Ireland kuli Japan Guinea imachokera chani dziko la Guinea limachokera cha ku Toronto ndito dziko la Guinea limachokera ku Toronto kodi ku America kapena mu Africa momwe mu Africa ku chani Toronto ndito Guinea imachokera tu ku Toronto ndito kuya kumvapo tu kuno achicho lero tu utafika muli banchi Mike muli banchi Bera basi kula Palichani pamene futali chabona yandedi kana kaiti yankuleka isanga tisamoni sankamwe so no mwina pa assembly mna kala school yes nakala timaimba nyimbo ichatiani nyimbo yafo yafukula ndakuya kutisadi makana kuyankatu ndebanje tia planet yao takusokonezeni tinaita na makana kutane ndiye national timaimba banje national theme Sani Malawi Musuketele Ojitsani Adani Osi Jala Keka so nyimbo ya mwemwe muchizungu Aba mwenso zofuna tukumwena nkakato Funika mwena nkakato Kapangani titanise nkakao amene nkaka umodzi upezeka God mina tichite akaka mushaine ndinuyo umodzi kangati atisakufuna nkaka kunoko zabwino nkulanga zabwino tabera ni apa ngano yamba nipo ni ogo
Oko pesa wala ndo Malawi. Kina undenda kanika ni mangu chako Malawi. Nje basi. Imbani tu. Pamene mutalekezepo ndi pamene popo. Oko pesa wala ndo Malawi. Akuna undendu kanika mwe. Zabu inokulanga. Mungupanga chani pamene? Mupusira chani? Kodi hii ni business kapena geni? Geni basi. Kulanga takazikikani malo amodzi. Muti business, muti geni. Ndi chani mimi? Geni huko. Si chani? Si chani? Geni si business. Ndi geni. Chabwino. Ndi business yanu yomapanga chani? Chabwino kapena business ndi geni zimasiyana bwanji? Business. Geni ndo kala basi. Man, bwanji. Auze. Chimene nawita nani panopo timapanga makani. Awa anthu amene wawa mapanza awa maoneka ngati akuzidziwa. Ndiye nauza kuti ozidziwa kwambiri ndi amene amapanga. Ichimbati cha? Skero amakonda wa. Skero pa chizungu. Pachizungu ndi ucheka widi. Pachichewa ndi chani? Skero. Pachizungu ndi chani? Ucheka widi. Cheka widi. Chabwino. Yeah, kodi chekula ide. Mwacha? Cheka widi mwana magejiza. Okay. Ndiye pachichewa ndi chani? Skero. Pachizungu? Cheka widi. Okay, chabwino. Ndiye mati siyana kwa business ndi geni ndi ba? Walo kala basi ndiye bado yenda. Yo kala basi ndi. Business. Yoenda. Chabwino. Yeah, akuti business umakhala basi. Yoenda ndimene makhala chani? Geni. Chabwino yoenda. Ndiye geni tu. Kuno tu ku 24. Yeah, kula kakasoya to. Mungafuna? Akola kuti basa. Kamene kanditu kakakasoya. Kakupase nene chisanga inu kodi ndiyo poti mukuenda ndi mupanga cha? Unonga magati tudilatu. Yeah, imene mukuenda ndi yanu ndi geni kamena business. Business. Kodi yokhala basi ndi chani? Geni. Yoenda. Business. Busy chani? Business. Ndi chani? Business. Mati bwanji? Business yoenda. Business. Timu masabota timu yachi? Sapota ni Sapota. Mati chani? Sapota soyo. Chabu. Kodi mani inu simuna yankule kuti inu masabota chani? Inu masabota yowinayo. Yowinayo? Ngati chani? Yowinayo. Kagundeni. Chabu. Yeah, mkulu tu amene nditu yeah. Wala mkagwaile nga. Simuna ndimbire tu nye national event. Kulanga. Era naimba national event. Sabota timu yanji? Wonders. Imene manyamulayo chifukwa apo timafusa. Yanu ndi geni kamena business? Di business ndi geni kweli. Nakasana maichita business ine machedo again. Angasima chomo sasa. Ina business ndi geni. Kamena china ndi chizungu ina chichewa? Zose ndijewa. Zose ndi chani? Ndijewa. Zose ndijewa. Business ndi chani? Ndi business. Chabwino. Spelling business ndi chani? Sijiwa. Simudziwe? Ndathokoza kulanga Okaji. Ize kuzikokucha. Yeah. Kumvapo tu anthu osiyana kukambapo so tu osiyana po tapapo iyaye pamenepo komanso kubwera so tu kuno ku mbali naso ya kuno ku 24 funa kumvapo kuti kodi anthu akuti tu bwanji de iyaye tichezepo tione kuti kodi iwo akuti tu bwanji nditu nkhani yake tu ndi imene zabwino kulanga mugulisa ndino zabwino bwino koma tayimirira nditu nde inu masabota chimene Nombe sana mzampira sinizitsara. Kuma mpaka jana. Zimene zize ndeti apa patingwerekeza pali zimbe isikozo khabo pali zimbe zingata pa kungoganizira. Kungoganizira tambiro tingwerekeza kuti pali zimbe 41. Kuwerenga 41 tiganiza kuti pali 41. Apa 41 tichosepo zimbe 14 zikapo zingati. Sate. Yeah, pa 41 kuchosa po 14 asala 30. So kloga. Zabwino. Kodi mangoje umene? Timakonda kuja ife. Kodi kamene kaka ndimati zilake ja? Ndakaiwa ife timandi tokoso umenewo.
Ticheza kapena mfuna ticheze tipitire. Zina lake ndikachana ne. Pachizungu ndicha. Sindikadziwa. Kotokosera mana kuti zina lake ndimatija. Sindikadziwa. Awandiro kadziwa ya. Koto kaja? Stick kotokosera mana zina kaja? Sticker. Sticker ndito. Inu masapota timu yanji. Mbolibe? Chabwino. Nde lero mwaja chani? Mwaja sima chabwino. Nde mundaja sima mwaja ndiocha? Nyama. Nde nyama ine yakhala mmano nde mukutani? Mukutokosera kachani? Kastika kachani kamene mutokosera mano? Kastika nditu ya nkulu tu amene yakuti waja sima ndi nyama nditu zina zasalira mmano ndipo zimenezo akutokosera chani? Kachani? Sticker nditu ya kutokosera mano sticker nditu zabwino nditu kulaka. Eti mata autawa chani? Tabena namba fupi kulaka. Bwana nambali yao. Ino mwaletera. Zabwino. Na tu amanena za chimene mwavala chipa chamati ya? In helmet. Ndiya? Helmet. Atavala cha? Helmet. Helmet. Pachichewa? Ino ndi awa? Takufuza nilanu tu makanika kuyaka. Ifengwa changu kwembo. Okay. Masapota timu yacho. Hapa ndi palibe. Palibe? Palibe. Abo. Okay. Sapota timu yose yabasi ndapanga chisavu. Za mpira so zima ukuzana. Olo pangono simu china chili chose apire sizima ukuzana naye. Kwambiri. Chabwino. Nde ena manatu kuli timu inaje so amati Arsenal imachokera tsiku lanji. Ngari simazo asari mune ndizobwanyi imene machokera tsiku kujeni. Okay. Machokera Arsenal. Nanga Manchester. Achimudzi mudziso. Palibe olo simuna zone sai. Ndipo sinzitsara sonari. Sizoti machokera tsiku lanji imene machokera kuri. Iyai akuti iyai za chati za Manchester City, Manchester United iwo sisi watani? Sisi kukuzana palibe pose olo milandu ya Manchester United simukaya keso de. Olo pangono. Chabwino kulanga. Chotokosera mano zinake cha? Sticker nditu. Chokosera ndiyani? Sticker nditu iyai. Kutokosera mano tu sticker nditu iyai. Tete. Zabwino. Zikuenda? Chabwino. Zuwa ndela kula. Ndiye timu pachene masolo tu. Masapota Wandrazi. Mbona kuti season tipanga banje. Mbona zona? Chotuli mbisa timanja. Ziteka te? Kodi akocha tupa chetana? Mwamwe wala kocha watu hiyo? Chabwino. Kulaka sita chizakale kodi? Yudikira ndi chicheze so ndi anthu ena. Kulaka tabena na? Inu tabena na? Tabena na mpalasada. Ndi komputera do. Takana baba ampalasada? Ampalasada. Andani? Ampalasada. Sada madinule. Palasada mimi. Inu ndi mapaka jana palasada? Ndi mapaka kabaza mwino. Mapanga kapaza? Muli ndi kampani? Si kampani koma ndi ya munthu ndikali. Senga mwati mapanga. Inu ndi yawo andani mwathandize munawuzoda kuthandizeni kuyankho. Ndabasa kuti ngasi nemena mafusa inu. Bana anali beja ankulaga kuti yankho ndi ampalasada. Chabwino. Mwina pamenepo tuzodi malira nditu. Timadzodi malira nditu. Ndichani mene? Mtundu wanje wa phone. Black. Tony? Kodi uyu black we? Ndi black we? Ampalasada. Black mene? Yeah, so ampalasada. Timu inu masapota timu yanchi? Timu ine ndesi sapota timu yose amwe. Koma mapanga chani? Panga ngati chani makamaka. Chimene mukakhala chimene Chochira changa ine ndine transporter. Ndimayendesa chikamoto. Chikamoto. Chabwino. Ndiye tikuyerekeza kuti ampingo ali ndi anthu awo 31. Ampalasada mutinyamule anthu 31 iwo ndiye mwayenda trip yoyamba
yachiwiri mpana trip number 13 njinga yaonongeka anthu ena simunakatenge huko nduti asalapo anthu angati matengapo anthu 13 analipo 31 asalapo angati pa 13 pa 31 niwa mafuza rusasi bachi tipange saine pano bachi zanu zomukapange pano mundisire saine Leo ndi 18 yotsala 18 chabwino iya ampalasandi chabwino zabwino kulanga kulanga zabwino bwino ino ndemba sauta timyanji ine zampira sana zine ndikula wabe koma chani ine komatu kujeza basi kucheza mukati za mpira zimafuta bati simbatha kupanga control kapena chani okay ndibona zoti ndimwene yonse mpaka yabwino simangovuta kuti ndimene game tsiku limene yayendera ndibona zoti imene yachita bwino ndi ndikwene mwe chabwino ndi kumbalawi kunoko ndichule koni matimu awiri amene madziwa ni madziwa plates silver dedza dedza chani dedza yang soka dedza cha dedza yang soka iri muligi yanchi pacha kumali ndi super league kacha chani ile mu super league ile dedza chani yang soka ali dedza cha singa kuchisi matiba dedza dynamos kodi kudedza kuli matimu awiri kuli pali aying'ono ndi pali ayikulu nde ina ndi yangi cha yang soka dynamos sali muchani musupa chani ayikulu limene mu super league spelling dynamos ndi chani school sida video iya anthu ambiri aweruka to panali pano amene anapita school aweruka unozoti klasimo sidalowemo chabwino iya wakucheza to kunoto iya taonanso anthu ena kodi wamazuja ali kuti nde padali pano amene ndikufuna kuti mulawiko mkaka wa soya mangova diro mkaka wa soya munamva chani za mkaka wa soya ati pali mkaka wa soya kumene munthu ukati wadya thupi lako limabwera thanzi ndithu okay kodi umakhati wadya kapena wamwa ati ndi waufaro nene makondo bwira kwambiri kodi kubwira ndikudya kubwira ndikudya chabwino iya mkulu tu amene koma munthu umati ukajeti mwina umadya nyama wajeja nyama kena umatenga kateko kacha kotani kotokosera kache zinakepe chemati cha sticker chimati kacha sticker kati kateko kotokosera zinake ndi cha sticker iya kulanga tipange cho chititu akuseka dada aonese kuti chindi cha ndi chani mene sticker ichito yake ndi chani mariba chotokosera mano zinake ndi chani sticker ndithu zinake cha tantengo chizungu kulanga kuti mfana chizungu sticker komene ndi wachani mkaka umene ndi wa ati plomilo alemba kuti chani plomilo iya pamene patu akuti alembapo chani pro chani chanena nikulaga plomilo alemba chani plomilo ndithu iya pamene pa alembatu pro chani pamene pa mkaka wa chani wa plomilo mkaka wa plomilo iya zonsezo tu kuno tu chani so amene tipangezo chochi mwina mkaka umene utati wakukanira ni mano mkaka umene mwaukanira ni mano mukhozo chosera chani utati wakukanira ni mano mkaka umene mukhozo chosera chani sticker mukhozo chosera cha sticker akhozo chosera cha tooth stick chani tooth stick inu mkhozo chosera cha sticker iya mkaka umene tu akhozo chosera tu iya mkaka tu umene uliya mkaka wabwino kwambiri mkhozo kulawa ndithu serious Finya sakaniye mano amakotokale sugar zabwino zizikoma matibaji
Chabuno ziko. Mina mkozo bwana saka nyimbo kake mina kansanga. Nyimbo kake Chabule. Kama chabule nino. Kacha. Ino Plomilu ligale soya miluki. It is a good for health. Promilu jani ligale soya milu. Alibodi jani Promilu ligale soya milu. Iya mkulu tu amene kutone satu pamene pa alemba Promilu ligale soya madibanji. Promilu ligale soya milu. Alibodi banji. Alibodi jani? Promilu ligale soya chabuni iya. Alibodi jani kulanga? Promilu ligale soya milu. Alibanji? Alibodi projani? Promilu ligale soya milu. Chabuni kandi akatu ndimene tu kuno tu ku area chani? Area 24. Kodi kulanga? Mene anenera nyamata bene kuti alemba Promilu ligale soya mirikititu. Iya pangono poka kumene koso pro chani? Promilu soya bigani Omadibanji? Promilu ligale soya milu. Omadibanji? Promilu ligale soya milu. Promilu nigale chani madibanji? Promilu soya nigale. Promilu Promilu nigale soya milk. Amene bale mbalu chani? Promilu nigale soya milk. Nigale soya milk. Kodi manika alipo mpano? Manika alipo? Ne madibanji? Promilu nigale soya milk. Madibanji kulanga? Promilu nigale soya milk. Tene? Manika bamene bwe? Ali batu chani? Promilu nigale soya milk. Kuno kujani? Kuno ku 24. Natu amandena tu kumulanje kuli chani? Malo acha kuboda uchalima cha? Kulimbuli. Kujani? Kumulanje. Kuno ndo mtucha? Kuno ndi area 24. Area 24. Kulijani? Yako ndamuona. Kulimanike? Kulijani? Limanika. Nkaka ndijani? Nigale. Ndijani? Promilu. Promilu Promilu nigale soya milk. Promilu nigale soya milk. Kumeneko? Promilu nigale soya milk. Madibanji? Promilu nigale soya milk. Kumeneko kulanga? Tidati nkaka huu. Tawu mweti. Jesono tawu jani watiro wa mano. Tufuna tichose na jani? Stiga. Tichose na jani? Stiga. Munini chisanzo ya stiga ndi chiticho? Tatuone seni sanzo ya stiga ndi chiticho? Chimene chindi jani? Stiga. Stiga nditu. Iya kani yake tu ndimene ajijo majira ya kwa uzadi. Iya kani yake tu ndimene tutacheza nao tu anyamata tu kuno tu ku 24 nditu komanso kwa pasa tu iya itu nkaka tu umene program yake ndimene ya Sapota ndipo iya Ajijo kucheza hapo ndepale tuone so tukodi anthu ena akuti to Matijani? 24 ngwenya. Mati kunoko ndi kuchani? Area 24 ngwenya. 24 kungwenya kusese. Kodi kulani? Mina kapena sindi kuambeza. Spending ngwenya ndi chani? Ngwenya? Sindi kudziwa. Sio kama nina George, ndi spending ngwenya. Kutuza anthu ngwenya. Kudziwa kuti amalimba baba. Salame. Karibu ino? Karibu ino wabili. Ora wabili. Kumudzi sunga bileso ayi. Makalo wonkuna. Ndathokoza iye kani yake tu ndimene ya nkaka wanji? Nkaka wa Pro ligale soya milk. Wachani nkaka wachani? Pro ligale soya milk. Iye aitu nkaka mine wachani? Pro ligale soya milk. Ligale soya chani? Milk. Ati nkaka wachani? Achea mene. Pro ligale soya milk. Iye kani yake tu ndimene iye legura uja wasanduka chani? Legura wasanduka? Wasanduka ligale. Ndatokoza kulanga. Mina kuzakala mina mukagasunga mina uzakala mpikisano tsogoloko ndiye mukhozo kasunga mina. Okay yabwe.
Iya, kanga ditu kafika panseu ditu kugacha kucha kachoka. Music iso ilipo tu mkati monditu. Kuoneka kuti sateka tu bwino tu galimoto tu imene galimoto yabwino tu kwambiri tu imene kuteka ena amene kuti galimoto bese zingateke koma zimene zitu zateka tu bwino galimoto imene padali pano kuchoka tu kwa biwi ikulowera tu imene ulendo tu opita kupunda nditu galimoto nditu imene ili panseu zonse zabwino mwala galimoto tu imene abale zanga munati tu ndine George Brian pa program imene ya Sapota pene taonapo iya zina ndizina kuendapo somadera ena ndi ena komanso tu kuona possible kulonga si ulendo basi mene ulendo basi ulendo mene ndetu wako mitundu mene kubunda mitunda ya kubunda kabina kubunda paja mafamu zisokweneza umuntu ela kubunda osali ku mitundu kubunda mitundu ina bunda ali mitundu bunda ali mitundu ya kani akemera ati bunda ali tu mitundu ati bunda ali pia mitundu inu masauda ndi mechi mabanka spelling banka dija spelling banka B R B R B R A K Y. Yeah, amene ototi mabanka amene zanga George Brian Biba program mene ya Sapota saiwa program mene amati pasira ndi amene ali Longwe Deli pamene tumaliza program mene tione utenga ochokera kwa akamuna amenewa. Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama zimenezo timadziwa ife kuli Longwe Deli ali Longwe Deli akupangirani mkaka kuchokera ku soya mkaka dzina lake Pro Milk kuchokera ku soya komatu kati kuona kuti aya mkaka uwu mkaka wokoma mkaka wopatsa mphamvu mkaka olimbitsa mafupa komanso mkaka wokupatsani inu thanzi Pro Milk kuchokera ku Longwe Deli mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu Pro Milk ndi mkaka wabwino kwambiri khalani athanzi imwani Pro Milk mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Longwe Deli mukananso bwanji lero hayi mkaka umenewu hayi imwani mkaka Pro Milk. Dalo Girls Foundation is inviting prospective students for Form 1 entrance examinations on 8th June 2024 from 8 o'clock in the morning at Dalo Girls Foundation campus in Chinsapo, Lilongwe. Subjects examined include General Science, Mathematics, and English. Register today as the space is so limited. For registration or inquiries, please contact us using the numbers on your screen.
Dalo Girls Foundation. Read, lead, and succeed.